هذا البرنامج برعاية مروة. من الجزائر البيضاء مشتركات من مختلف الأعمار ومن مختلف ولايات الجزائر des accros du shopping يجوا يشاركوا في ميس شوبينج باش تختار كل وحدة فيهم لا توني اللي تليق بها واللي لازم تكون في الموضوع لو تيم اللي تحاسبهم المختصة في الموضة والمكياج ياسمين تقترح تحدي للمشاركات ان شوبينج بمبلغ محدد قيمته 20,000 دينار في ساعتين فقط باش تختار لو لوك بارفي وتكون في لو تيم تاع عددنا لهذا الأسبوع. ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في لو تيم لتخيروا ياسمين. المشاركات جالسات في الشوروم وكل وحدة تنتقد أختها حتى يوصل دورها. وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق وكل وحدة تدي حقها. فوالا عرفتها ياسمين ديريكت بيل روز مانيفيك. 20,000 دينار في الجيب، عندك ساعتين في يدك باش تكوني على اوتور دو تيم اللي خيرته لكم ياسمين. لازم تكوني خفيفة ستيلي باش بوركوا با تكوني هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سيمين. دونك ميس شوبينغ تاع السمانة هي مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. اليوم العدد الختامي. اليوم ياسمين حتقول لنا شكون هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سمان. خديت معاه هاد لي باسكيت باسكو عجبتني بيان وديتها في الفونسي، ما حبيتش نديها في الكلير باسكو لو كان ديتها في الكلير الصباط بيزار شويه. واش رايكم في الصباط العجيب والصباط الثاني غيان افوار؟ Les chaussures ça va. Pas trop mais ça va. Elles sont tendance على كل حال. Ça j'aime pas trop مع la tenue. Par contre j'aime pas les baskets ما خرجوش مع لا توني ديالها، فيهم لي كلو Elles sont cloutées ما عجبونيش les baskets. Sinon la tenue complète مليحة. خلطيها بزاف اسماء، درتي بزاف لي ستيل ديفيرون اللي ما يتناسقوش مع بعضهم. Artisans Beats. اسمع عطيت لها لا نوت تاع 4. عجبتني بزاف ليدي اللي داتها تاع لا شوميز اون جين. سي ان بازيك، سي اون تري بيل بياس اللي كل واحد لازم تكون عنده. مي ما عجبتنيش كيفاش لبستها فوق ان سويت شيرت اون شوميز اون جين، سي با تري لوجيك. هذيك لا بياس اللي داتها جوغ بريفيري تغلقها من فوق لتحت، ما تلبسلهاش ان سويت تحتها، على ليميت تلبس لها حاجه فوقها. دونك ما عرفتش تلبسها مالوغوزمون. لو بونطالون اللي داتو فوالا بون il était bien, c'est tendance هذوك les bandes sur les côtés. Basket blanche
La petite écharpe هذيك اللي لبستها تانيك j'ai pas trouvé que عندها علاقة مع le look. Bref, le look au complet لقيته مخصوص تنسيق ما بين les pièces ومخصوص ستيل ناقص ستايل. لو بونطالون اوسي جاي شويه عريض بوي فريند مطوي من تحت غوتروسي. والجين واش رايكم البنات؟ Sinon, le pantalon شباب عجبني منفيت نورمالمون. Le sac déjà bien. Le pantalon boyfriend تاني شباب. La ceinture اللي درتها genre ça colle مع la veste, c'était un petit raccord مع le sac et tout. Le jean بزاف simple. La paire de baskets كيف noir simple. و le bonnet هذا ماشي كاع شباب ما خرجتش عليها. Le jean ما عجبنيش بزاف. ما عجبتنيش بزاف لا فورم تاعو فيك. شغل ما فرا بوي فريند ما فهمتهاش بزاف لا فورم. Bon, il y a mieux. Mais ça passe. Artisans Beats. Mélissa تطلع على نوت تاع 4. Le chemisier vert kaki اللي داتو مليح. Bon, il est simple, mais il y a mieux. كاين des chemisiers ou des chemises beaucoup plus tendance. Mais bon, le problème c'est كيفاش لبساتو مع la veste bomber. J'aurais préféré ندخلها كامل داخل وما تخليش نص على داخل نص على برا. Le jean اللي داتو je trouve que la forme ما خرجتش عليها. L'idée تاع البوي فريند elle est bien, mais هذاك le jean le modèle اللي داتو je trouve pas que خرج عليها وعلى le corps تاعها. La basket blanche, le bonnet كيف les ما عجبنيش vraiment مع le look. شغل le look مخصوص شويه كيف مخصوص cohérence ما بين les pièces ومخصوص style و le côté branché تاع la chemise ما شتوش. Donc 4. J'ai pris un chemisier blanc, boutonné. Un dos aussi de boutons au niveau de la manche. La deuxième tenue normalement مليحة البنات ها؟ Bon, pour la deuxième tenue, j'aime bien. J'adore le pantalon. J'adore le style de pantalon. Chemisier, ça fait un peu vieillot, quand même. Genre, قديم تاع الزمان. ماشي شباب جو فاليد با. لا توني هذه راهي بيان. عجبتني لا شوميز سورتو كي خيرتها في البلون. الشميزي هذه بيضاء فيها واحد لي بوطون هادو. Elle est dans cette chemisier chapeau. Chemisier blanc. شباب chemisier blanc. C'est un basique technique, c'est un classique. مليح à voir. C'est un peu c'est une pièce classique. مليحة. ايه ياسمين بدا يعجبها الحال. والبنطلون كيفاه امال؟ Artisans Beats.
Amel date un chemisier blanc classique basique شباب il était joli c'était une jolie pièce لبسته مع un perfecto noir كيف c'est basique c'est deux pièces très basiques les jouent très bien ensemble. Le pantalon اللي داتو عجبني راهو tendance en ce moment taille haute l'imprimé هذاك شباب وخرج عليها جاها شباب. Le problème تاع la tenue تاعها هما la chaussure ou le sac non. Je suis pas du tout d'accord ni مع هذاك الصباط ni مع هذاك الساك ما عجبونيش وهما اللي نقصوا لها بزاف من لا نوت تاعها دونك 5. و لو بونطالون بون لو بونطالون قلت باش نكاسي بزاف هاد لو ستيل كلاسيك قلت ندير واحد مقطع هنا دو ان سي توندونس و او موان جوغ نبان ديكونتراكتي فوالا دخلت هاد لو شوميزي باش ما نبانش بزاف فولومينوز. Ça va pas, le pantalon شباب, il est déchiré, c'est un boyfriend. شباب. J'aime bien le pantalon تاعها. السروال هذا قصير بزاف ديشيري بزاف مقطع. لو بونطالون سافا مي كي قصير بزاف قصير ما جاهاش كاع بيان. Le pantalon j'aime pas du tout كيفاش جاك. Ça fait bizarre. قصير بزاف من التحت ومع هكا دوك لي باسكيت سي ترو بيزار في الرجلين اما يبانو رجليك هكا بيزار. نو لو بونطالون خسر لي كاع الجين هذا خسر لي كاع الديكور اللي راهو من الفوق جادور مي لو بونطالون نو يفو لو شونجي بزاف قصير ومع لي باسكيت يفو يكون طويل عليه ويفو يكون يا boyfriend يا carotte mais هكا c'est trop bizarre ماشي كاع شباب j'aime pas du tout c'est pas joli. لويزا تطلع على نوت تاع 7 عجبتني بزاف لا شوميزا كارو اللي داتها كيف سي ان بازيك سي ان انكونتورلابل مي عجبتني تانيك لا فاسون اللي لبستها بها نحتها شويه من هذاك لو كوتي بزاف ديكونتراكتي بزاف برا الا ستركتوري لبست لها ان مونتو تري جولي تانيك جي ادوري لامبريمي جي ادوري لو موديل جا شباب و لي دو انسومبل جاو تري بيان. لو جين سي فري ما عجبنيش بزاف جو تروف كو جاها قصير بزاف و j'aurais préféré un autre modèle mais bon مع الغوداس ça passait mieux que مع la basket اللي لبستها في l'essayage donc ça va. Le sac à dos ما عنده حتى علاقه مع la tenue mais quand même j'ai trouvé que la tenue كانت réfléchie ou sympathique elle était stylée par rapport للوشفت. مساء الخير. صافا البنات؟ بيان. كيفاش دوزتوا لا سمان؟ بيان؟ با ترو دو بروبليم. واش رايكم في التام؟ ساهل. فوالا خصكم غير تقولوا لي صعيب. لو تروك في هذا لو تام سي كو لا بياس ساهله باسكو ما كاينش اللي ما عندوش ان شوميزي ولا ان شوميز مي فالي هاد لا سيمين تلبسوها دون مانيير ستيلي تعطوها ان بتي كود بيبس داكور مي واش شفت سي كو كاين اللي يعطيوها كود بيبس وكاين اللي يقعدوا عاقلين كلاسيك. نبداو. اوكي نبدا بك. كون سافا؟ سافا. انت كيفاش لي بياس اللي لقيتيهم؟ لقيتي واش كنتي تحوسي انتيا؟ سافا. سافا. نبدا بك. Alors, la chemise en jean, bien, c'est un intemporel, c'est ma demandage, donc franchement c'est un bon choix. Après, le modèle هذا ما فهمتوش اسكو جاي oversize ولا جاي
رايح une veste. فهمت vraiment le. Et j'aurais préféré في هذا الموديل تلبسيها مغلوقه من فوق لتحت que تلبسيها comme une veste. كان غلقتيها من فوق لتحت ça aurait été plus joli. واش ما فهمت ثاني سي لو سويتشيرت اللي من تحت. عباك انا في راسي une chemise en jean تجي تحت سويتشيرت ماشي فوقه. Tu vois ce que je veux dire parce que déjà السويتشيرت خشين هو. دونك كي تلبسي له حاجه فوقه لازم تكون خشينه عليها لا ليميت. ولا شوميز رقيقه. شغل جاتني بالمقلوب. جوغي بريفيري تلبسيها تحتو وتبان لي بون تي ماشي باغا يبان الكل جو بريفيري يبان الكل تاعها وتكون تحتو. Voilà, le pantalon d'été, c'est tendance. Ils sont super tendance à mettre les bandes Hadoma, toutes les couleurs, il est bien, le pantalon Jack bien. La petite paire de baskets, elle est sympa, j'aime bien avec les petits clous tanet. Mleha, basket beda, bien. Mais voilà, le problème taille, c'est la pièce principale, la chemise, tu l'as pas mise en valeur. Ou un riche ben, il y a la pièce la tenue taille. L'écharpe, personnellement, ما زادت لي ما نقصت لي. فهمت بلي حبيتي تكاشي سيت بارتي لا بالك. بصح ماشي هذه شرب. ما عندهاش علاقه مع الباقي تاع لا توني. تو انا ديرونجاتني بلوس كو زادت لي حاجه لا توني. باردون اني ولو ساك كيف ما عجبنيش. Il est pas tendance, il est pas branché, il est très bof. كان بزاف ما زادليش ثاني كي il a aucune touche parce que l'accessoire le sac c'est un accessoire عنده خدمه تاع يزيد حاجه لا توني en plus du fait d'être un sac وتحطي فيه دوزانك et tout c'est un accessoire يقدر يزيد هذا مازال نقص donc bon درتك في le thème parce que voilà tu as fait l'effort la chemise tac c'est un bon choix j'aime bien l'idée de la chemise en jean mais voilà le look je le trouve pas vraiment stylé ou مخصوص cohérence مخصوص style شكرا نجوز لك ميليسا كومون سافا لاباس وانتيا كيفاش الشوبينغ تاعك لقيتي واش حبيتي لقيت واش كاين في راسي ولي بري انتريسون يا تري بيان واش كان في راسك جين بوي فريند ودي باسكيت ودي شوميزير رحتي ديجا في راسك وتجين بوي فريند و ديريكت كنت تقلعي هكا ديجا قلعوا بلان دو غيف من بعد كي تلحقوا حطوا enfin bref alors la veste j'aime bien bombers il est joli il est je crois que j'aime bien les détails هذوما اللي منها ça fait un style il est sympathique la pièce تاعك forte il y a la chemise le chemisier هذا vert il est bien vert kaki هكا franchement il est sympa après كيفاش طلقتيه منا personnellement مع البامبرز جو بريفيري يقعد داخل كنس داخل نص برا مع هاد لا فيست بالذات ديرونجيت جو بريفيري تقعد كان كومبليتمون داخل لو جين عجبتني ليدي تاع البوي فريند مي هو هاد الموديل كوم بوي فريند il est pas ماشي شباب جو لي ما فهمتش منها جاي شويه je trouve que جا بيزار شويه منها au niveau des hanches mais c'est pas le boyfriend genre super loose et tout mais bon il est bien il est simple c'est une tenue très correcte cohérente ما فيهاش يعني حاجه incohérence ولا خاصه برك شويه باسكت بيضاء فوالا باسكت بيضاء انتيك لو بيتي لا بتيت بوشيت بتي ساك هذايا تانيك جا بيان ما حتى خلل لو بوني ما عجبنيش بزاف جو trouve pas que زاد حاجه كبيره في هاد لا توني j'aurais préféré بلاش دونك فوالا هذه هي لا توني تاعك elle est bien مليحه كوهيرونت ما فيهاش دي فوت دو غو ولا حاجه برك لا بيس اللي ديتيها يافي موان تلبسيها دي مانيير بلو ستيلي زيدي شويه ما درتك في لو تيم دونك راكي في لو تيم ندوز لك امل صافا امل صافا الحمد لله كيفاش صار الشوبينغ تاعك بيان صافا لقيتي واش حبيتي بليز او موان معليش ان توكا لا بيس اللي ديتيها تاعك لو شوميزي بلون بيان سي توجور اون بون ايدي سي ان كلاسيك en plus j'aime bien كيفاش j'aime bien les boutons تاوعو et tout il est sympa après le pantalon تانيك اللي ديتيه j'aime bien راهم tendance de toute façon هاد les imprimés tout ça راهم super tendance هاد l'année taille haute tu l'as retroussé من التحت il est super joli le pantalon جاك bien عجبني باسكت ما عجبتنيش كاع at all كيما يقولوا j'aime pas du tout ce modèle j'aurais vraiment préféré تلبسي له هاد البانطالون تلبسي له une paire de derbies كحله
mettre le basket vraiment. Ou là, à la limite, une paire d'escarpins. Ou là, il n'y avait pas. Si, le pisté. Si. Eh ben, j'aurais préféré t'aider l'escarpin ou le basket. Même si je sais que enfin, décontracté. Mais bon, basket 1-1. Ou ma sac double 1-1. T'as fait, enfin, il y a un trop grand rappel sur le, c'est la même chose. Perfecto. Good. Bonne idée. Donc le look en fait, veste, chemisier, pantalon, bien. Classique. Mais ça marche toujours. Après, c'est pas le truc le super trendy du moment. On est d'accord. Mais bien. Donc, درتك في le thème. مبروك عليك. وصاك لا. جوز لك لويزا ça va. Alors, انت كيفاش le shopping تاعك bien? Ça va. لقيتي واش حبيتي؟ En grosso modo. Oui. انا j'étais déçue parce que t'imagines على بالي باللي على بالك بلي j'aurais préféré تدي la robe chemise. Hein? شويه. Ah, elle était trop jolie, عجبتني بزاف. Et en plus, voilà, pour une fois, j'ai vu Un truc décontracté. parce que la robe chemise, enfin, ça passe aussi parce que à la base, c'est une chemise. Plus la robe, elle était jolie, le modèle était joli, جاتك شابة. La veste هذيك métallisée, c'est super tendance en ce moment. Franchement, عجبتني بزاف هكاك. Mais bon, تيتي هذه نهضروا على هذه. La chemise à carreaux تانيك classique, super bonne idée. Et عجبتني كيفاش لبستيها parce qu'au début كنتي لبستيها بزاف au premier degré, je crois en mode bûcheron. Donc là, j'aime bien كيفاش tu l'as féminisé, لبستي لها manteau structuré, etc. En plus, les carreaux, مع les carreaux, ça passe très bien. En plus, tu as fait un petit rappel, tu as le bleu. J'aime bien la doublure, tu as le manteau تاعك مع le bleu. Franchement, c'était bien. Le jean, bon, le jean, personnellement, je n'étais pas super fan parce que je l'ai trouvé بزاف قصير. Ok, d'accord, Maya. Bizarre, il aurait fallu vraiment qu'on un peu comme un peu plus bas. Mais oui, visuellement, il est bizarre parce que bizarre. Après l'idée, t'as le boyfriend, t'as bon, c'est bien, c'est pas mal, c'est décontracté. La paire de godasses, elle est bien, t'as c'est tendance, c'est sympa. Franchement, le tout ensemble, ça match, Joe bien. Et le sac, par contre, ma femme touche. Déjà parce qu'il est blanc. J'aurais préféré qu'il soit je suis blanc, délangane est blanc. Ou même le sac à dos en lui-même délangane. J'aurais préféré un sac normal qu'un sac à dos. J'ai pas trouvé vraiment le modèle. Bon, voilà, fait de la tenue délangane le sac. Ouais. Après, franchement, kiff. Je trouve que c'est une tenue très sympa. Les deux pièces, les khirtium, les adjouboni, c'est le chemisier et le manteau. Parce que le manteau est super tendance en ce moment, à l'imprimer. J'aime bien la chemise. Voilà, donc, kiff le thème. Même si match le sac. Voilà. سؤال؟ Non. Ok. نقول لكم شكون هي ميس شوبينغ؟ اوكي دونك ميس شوبينغ تاع السمانة هي ميس شوبينغ تاع السمانة هي لويزا. مبروك لويزا. صافا؟ راكي فرحانة؟ Bien évidemment. وي. واش راكي حديري مالا بدراهمك؟ Shopping. Dès la veste métallisée, elle était très sympa. En tout cas, bravo pour le choix de la tenue. Comme bravo, Tanik, toutes les filles. Tu peux te rasseoir, merci. Et j'espère que vous êtes amusés quand même de la semaine. Ou qu'on nous dit quelques petits conseils sympas. Voilà, à bientôt. L'émission تاع اليوم راهي خلصت. J'espère que عجبتكم وديتو quelques petits conseils على la chemise ou le chemisier. أنا ما بقى لي غير نعطيكم رونديفو إن شاء الله السمانة الجاية. تم جديد وبنات جدد. نخليكم على لي كونساي دو لا سيمين ونقول لكم باي. دوكا كيما كل سمانه نعطيكم لي كونساي تاوعي بارابور لو تيم اللي شفناه هاد السمانه واللي هو ديكونتراكتي بون شوميز ولا بان شوميزي. نبداو بلا ديفيرونس ما بين لا شوميز و لو شوميزي. لا شوميز تجي كيما لا شوميز تاع الرجال، سا فو يجوا لي بالان تاع لو كول تاعها يابسين شويه ريجيد وفي لي بواني تانيت ويجوا فيها دي بوتون في لي بواني في الكول وتوتولا وتشبه بزاف لا شوميز تاع الرجال. تقدر تكون بيضاء اللي هي سي لا بلو كلاسيك ولا سينون تانيك دوطر كولور اوني ولا كاريمون دي ريور دي كارو. ومن بعد يجينا لو شوميزي. لو شوميزي اكزيستي غير عند النساء
ما كاش ان شوميزي بور اوم. دونك لي شوميزي يقدروا يجوا بلو فلويد، لو تيسو تاعهم دي فوا يجي خفيف، des matières beaucoup plus légères, يجوا تانيك فيهم des imprimés, des motifs, des fantaisies. C'est très féminin comme pièce. وفي les chemises عندنا les pièces indémodables, intemporelles, les basiques اللي كل وحده منا لازم تكون عندها وحده. يجوا لكل واحد وتقدروا ديروا بهم بزاف لي لوك. نبداو بلا شوميز بلانش بازيك. هاد لا شوميز بلانش تقدري تلبسيها de plusieurs façons différentes. تقدري تلبسيها d'une manière classique, تقدري تلبسيها d'une manière décontractée, يا على داخل يا على برا، يا بune jupe يا بun pantalon يا بun jean. En tout cas هاد لا شوميز تقدري vraiment ديري بها plusieurs looks très sympa. اللي راهم super tendance en ce moment هما لي شوميز بلانش اللي يجوا oversize معناتها عراض. تقدري تلبسيهم avec un jean من التحت، تقدري دير لهم une ceinture ولا sans ceinture. En tout cas l'oversize راهو stylé même في les chemises blanches. ومن بعد عندنا la fameuse chemise à carreaux ولا اللي كاين يعيطوا لها فيشي ولا تاتي. لا شوميز كارو تانيك سي ان تمبوريل مليحه تكون عندك في الخزانه. تقدري باغي تلبسيها دون فاسون ديكونتراكتي، يا تلبسيها مع ان جين ولا تعقديها اوتور دو لا تاي. سينو يا لا فاسون tendance du moment اللي هي décalée, ça veut dire تلبسي la chemise à carreaux تاعك avec une jupe ou une jupe longue, une jupe courte d'une manière un peu plus décalée et c'est très sympa aussi. ومن بعد عندنا la chemise denim, la chemise en jean. J'adore هاد la chemise, c'est une chemise qui est super sympa وتقدر تكون super stylée تانيت. تقدري تلبسيها d'une manière décontractée avec un jean, تقدري تلبسيها avec une jupe en cuir, c'est très sympa le denim à le cuir ou là avec un pantalon en cuir. ومن بعد يجوا les autres chemises qui m'a la chemise à rayures. Elle est très connue تانيك, les rayures bleues, les rayures roses, colorées, fantaisie. C'est une chemise تانيك اللي تجي مع بزاف حوايج وتتسامبلا très bien مع beaucoup de pièces. Les chemisiers c'est très vaste, تجي فيهم une multitude de choix différents, que ce soit les matières, les imprimés, les coupes, les formes. La mensa ou la robe chemise, qui met Louisa. C'est une bonne idée ou c'est une pièce très sympathique. Bêche te connais décontracté une chemise ou un chemisier, لازم تلبسيه d'une manière décontractée. معناها تلبسي له un pantalon ou une jupe qui m'a habité, mais au pied تلبسي حاجة plate. Des petites ballerines, des baskets, des bottines, des bottes plates. نعاود نولي الأخطاء اللي شفتهم هاد السمانة par rapport لهاد التام. نسيو نصحهم هكا ما نعاودوش نديروهم. اولا لا شوميز ما تتلبسش فوق ان سويت شيرت، هذه امبوسيبل. دونك اسماء اذا حبيتي تلبسي حاجه مع لا شوميز لازم تكون فوقها وماشي تحتها. تقدري تلبسي لها من فوق اون فيست ان كوير ولا ان بلازير ولا ان جيلي. نخليكم دوكا بكلكو فوتو pour avoir des idées على هذا اللوك décontracté avec une chemise. Si lo siento, ahora es el momento. No, este fue mi intento. Que sufres, no puedo más amar. Yo quiero olvidarte, lo tengo que dejar. Mi amor. Si fue así, que me ames tú a mí, eso quiero que decir. No me digas no a mí. هذا البرنامج برعاية مروة.